Sekiranya orang-orang yang mengucapkan la ilaha illallah ini datang menghadap Allah dengan membawa sebesar dunia dosa ni. Bawa sebesar dunia dosa menghadap Allah, bawa beban ni. Tapi orang ini qailu la ilaha illallah, orang yang mengucapkan kalimat ini, la ghafarallahu lahu. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada para sahabat ridwanullah alaihim ajmain. Apa pesan Nabi? Nabi kata jaddidu imanakum. Maksudnya perbaharui iman kamu. Maka dari sini timbul istilah tajdid iman. Tajdid artinya baru, memperbaharui, menggilapkan balik. Ataupun boleh juga dijelaskan dengan makna mengukuhkan, meneguhkan, menyucikan balik, memantapkan dia, mendalamkan dia, atau makna-makna yang seumpama dengannya. Kalau benda tu perkara tajdid, maksudnya kita bersihkan dia, buang karat tu. Itu juga sebahagian daripada makna tajdid. Kalau dia bersih molek, maka tajdid itu maknanya nak gilapkan lagi supaya bersih molek dah, digilapkan lagi supaya apa? Supaya bersinar. Itu juga sebahagian daripada makna tajdid. Kalau disinar molek dah, kuat kukuh dah, tajdid artinya mendalamkan lagi, memperhaluskan lagi. Jadi hal-hal yang berkaitan dengan iman ini Nabi suruh lakukan tajdid. Sama ada menyucikan dia, membersihkan dia, atau mengukuhkan dia, atau mendalamkan dia, menghaluskan pengertiannya, kepahaman. Semua itu termasuk di dalam makna tajdid. Tapi persoalannya bagaimana caranya? Di sinilah yang kadang-kadang para ulama Islam dari kalangan ulama usuluddin kadang-kadang tidak melihat aspek ini. Orang-orang yang menekuni pengajian usuluddin melihat cara untuk memantapkan iman adalah pengajian. Mengaji tentang pegangan-pegangan iman kita tu, mengaji tentang hal-hal ketuhanan dan sebagainya, mempelajarinya. Jadi mempelajari tentang perkara-perkara keimanan ini adalah untuk memahamkannya, supaya kita faham tentang perkara itu, supaya kita dapat memahaminya dengan baik, dapat memahaminya dengan betul. Tetapi cara untuk meneguhkan dia, memantapkan dia, seperti yang dijelaskan di dalam hadis, yaitu Nabi sebut, bila sahabat tanya balik, sahabat tanya semula, kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah, bagaimana caranya kami dapat tajdid, memperbaharui iman kami ya Rasulullah? Nabi beritahu, Nabi menjelaskan. Ada riwayat sebut aksiru min qawli la ilaha illallah. Ini dengan nas hadis. Jadi membiasakan diri dengan mengucapkan la ilaha illallah, tujuan utamanya adalah tujuan asas. Tujuan asas untuk meneguhkan iman dan tauhid. Lebih-lebih lagi kita yang berada pada zaman hari ini ni, yang iman kita ni tak tahu tengah tepi. Iman kita ini sehingga disifatkan dalam hadis, ada pagi yang mukmin, petang jadi kafir. Ada yang petang mukmin, pagi jadi kafir. Jadi berbolak-balik seperti itu. Lebih-lebih lagi kita yang berada pada zaman yang ada keadaan-keadaan seperti ini, lebih-lebih lagi lah kita patut melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi suruh aksiru min qauli la ilaha illallah.
banyak, membanyakkan. Membanyakkan ni, macam mana kita nak ukur banyak? Banyak ni dalam ukurannya, dia tak ada jumlah. Kalau kita kata 1000, ada yang lebih banyak lagi. Kalau kita kata 10,000, ada yang lebih banyak lagi. Maka banyak dalam huraian ahli tasawuf ni, apabila sesuatu itu dah menghidup di dalam hati kita, sudah menjadi kelaziman, menjadi kebiasaan dah, sudah terkesang di dalam hati, terbekas di dalam hati, itu dipanggil banyak. Bahkan kalau kita tidak mengucapkannya pun, kadang-kadang kesan-kesannya masih dirasakan di dalam hati. Seperti itu. Sebab itu diamalkan, diperbanyakkan supaya melekat di dalam hati kita. Dalam riwayat yang lain Nabi sebut bikasrati qauli la ilaha illallah. Lebih-lebih lagi kita ni manusia yang banyak salah. Banyak salah, banyak silap. Ada silap besar, ada silap kecil. Ada yang berulang kali, ada yang berlarutang. Itu tabiat manusia lah. Memang manusia ni tak lari daripada benda-benda macam tu. Maka salah satu caranya adalah membiasakan diri dengan mengucap la ilaha illallah. Itu pun juga dengan nas hadis Nabi. Lau jaa qailu la ilaha illallah biqurabil ardi zunuban la ghafarallahu lahu. Sekiranya orang-orang yang mengucapkan la ilaha illallah ini datang menghadap Allah dengan membawa sebesar dunia dosa ni. Sebesar dunia dosa menghadap Allah, bawa beban ni. Tapi orang ini qailu la ilaha illallah, orang yang mengucapkan kalimat ini, la ghafarallahu lahu, Allah Ta'ala akan memberi keampunan kepadanya. Dan riwayat yang lain banyak lagi. Dan yang paling penting sekali adalah saat-saat menghadapi kematian. Tujuan nak beritahu kenapa kita selalu mengucapkan kalimah ini. Kadang-kadang ada orang tanya, awak tulis je, tak ada awak lain dah. Kadang-kadang kadang-kadang timbul juga pertanyaan, 10 tahun dah kita duk mengatik begini dah, tak ada tukar sikit lah, tambah perkataan lain sikit lagi ke? Biar kita tahu apa maksudnya. Terutamanya bila menghadapi saat-saat kematian. Kita tahu di dalam hadis Nabi berpesan, kalau kita tengok orang yang menghadapi suatu keadaan yang nazak nak mati, dalam istilah Arab dipanggil muhtadar. Muhtadar ni orang tengah dalam keadaan nazak nak mati lah, sakit nak mati. Baik, kalau kita jumpa mereka ni, Nabi suruh kita buat apa? Nabi suruh kita ni ajar dia. Dan tidak ada lain yang disuruh ajar kecuali la ilaha illallah. Dengan nas hadis, laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajar orang yang akan mati, ajarkan kalimat ini. Kalau ada kalimah yang lebih bermanfaat, yang lebih berharga daripada kalimah ini, nescaya Nabi suruh kita. Tapi tak ada. Tak ada dah yang lain. Sehingga itulah yang dia. Dan itulah waktu yang paling penting untuk manusia. Itu pemisah antara bahagia dan celaka. Di situ letaknya kematian itu. Jadi sangat perlu kita menjaga saat-saat seperti itu. Dan masing-masing tidak tahu. Masing-masing tidak tahu keadaan masing-masing. Cuma apa usahanya. Kadang-kadang orang tanya, orang ni gini kan sudah ditakdirkan. Dia jawab begitu. Sudah ditentukan. Itu ya betul, tidak dinafikan. Tapi mana usahanya? Itulah yang kita ni disuruh. Usahanya apa? Supaya mudah-mudahan menjadi kemudahan bagi kita pada waktu itu untuk mengucapkan kalimah ini, sehingga tak cegah daripada kita, tak pisah daripada kita, hadir di dalam hati kita. Jadi perlukan usahanya. Maka usahanya itulah selalu mengucapkan kalimat ini, sehingga Nabi memberi jaminan, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang di akhir kalamnya itu terucap, ditutup
kehidupannya, akhir sekali hayat dia tu berakhir dengan la ilaha illallah. Ucapannya dan keyakinannya, lebih-lebih lagi penghayatan di dalam hatinya, lebih mendalam lagi, itu lebih-lebih lagi. Kalau ucapan ini mantap dan teguh, kadang riwayat menyebut ada yang menggunakan kalimat sidqan min qalbi, dan beberapa kalimat lain yang menunjukkan ucapan itu datang dari nurani dia. Jadi kita ini berzikir tujuannya itu supaya ucapan la ilaha illallah itu mendalam, menyentuh sampai ke rasa, menjadi hati nurani kita, menjadi rahsia batin kita. Itu tujuannya kita mengambil pelajaran ini, supaya atas jaminan Nabi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah, jamin syurga. Jadi itu usaha kita untuk meneguhkan la ilaha illallah supaya terucap dengan mudah. Kita mengajar diri kita, sebenarnya kita ni mengajar diri kita, mengajar diri kita supaya mengucapkan la ilaha illallah dengan mudah. Mudah-mudahan kalau tidak ada orang ajar pun saat kematian kita, itu sudah terbiasa dengan kita, dengan kalimah la ilaha illallah, yang dipahami maknanya, yang dirasai secara mendalam rahsianya. Itu yang kita nak, itu tujuan kita mengamalkannya. Baik.